Hvað það sem allir ferðamenn sem koma til Íslands eiga sameiginlegt? Þeir vilja allir eignast frábæra myndir af ferðalaginu sínu. Ég hugsa að sé engin ferðamaður sem fer heim frá Íslandi án þess að taka allavega eina mynd. Ég veit það vegna þess að þeir taka heilan helling af myndum. Þeir taka myndir af borginu okkar, af sjónum, af fjöllunum, til dæmis Esjunni. En hvað situr eftir? Þegar þeir eru komnir heim til sín og fara að skoða myndir af ferðalaginu, þá ekki gaman að sjá bara myndir af Esjunni. Þú getur googlað myndir af Esjunni. Þú getur ekki googlað myndir af fjölskylduninni eða hópnum sem þú varst að ferðast með saman fyrir framan Esju. Þetta er verðmæt mynd. Það er nefnilega miklu skemmtilegra og verðmætara að sjá myndir af ferðalaginu sem eru persónulegar. Og ferðamenn ekki alveg jafn góður í að taka þannig myndir. Þeir eru að taka selfies, sem okkur finnst ekki alveg nógu góða myndir. Þeir eru að taka hópmyndir, en þá vantar alltaf einn á myndina, eða þá þú ert að tala um ókunnan mann og láta hann taka myndina fyrir. Við vitum að sumum finnst það óþægilegt. Við erum Selfie Station og okkur langar að koma í nýja og mjög skemmtilega lausn á þessu vandamáli. Okkur langar að gefa fólki tækifæri til þess að taka hópmyndir, frábæra hópmyndir, á mjög einfaldan hátt. Við viljum setja upp myndavælakassa á einstökum stöðum í borginni sem við stillum upp þannig að við fáum fullkominn myndaramma og bæði borgarbúar og ferðamenn geta nálgast kassan og tekið myndir. Þegar við fengum þessa hugmynd, þá byrjuðum við á því að gera tilraun. Þið kannist líklega við svona kassa úr brúðkaupum og veislum hér á landi sem á algjörlega slegið í gegn. Við viljum bjóða upp á þessa þjónustu fyrir ferðamenn og í staði fyrir silfurtjaldið og hattana þá viljum við hafa borgarmynd Reykjavíkur og staði sem einkenna Ísland. Þegar við fengum þessa hugmynd þá byrjuðum við á því að gera tilraun. Við fórum niður að sólfærinu í Reykjavík með myndavél og þrífót og buðum ferðamönnum upp á myndatöku. Sumir voru svolítið hræddir á okkur fyrst, heldur við værum með okkur í skransalar, en eftir að hafa kynnt okkur og spjalla aðeins við fólki, þá var þetta ekkert mál. Við tókum rúmlega 20 hópmyndir á 2 klukkutímum og tókum eftir því að sumir voru gríðarlega þakklátir. Sem dæmi, þá fengum við þakkapóst frá fjölskylduföður sem sést hérna á myndinni, sem sagði að myndin okkar væri eina fjölskyldumyndin sem þau fengu á sínu ferðalagi um Ísland. Eftir við höfum framkvæmt þessar tilraunir við sólfarið, þá vorum við nokkuð samfærir að þessi þjónusta myndi slá í gegn á Íslandi og megin markmiðið okkar í Startup Tourism var að sannreyna þá tilgátu og einnig fá hugmyndir fyrir viðskiptamódelið. Við byrjum á því að smíða batteristríðin myndavélakassa eða svokallaðan farandstand til þess að athuga hvort að fólk myndi í rauninni nálgast standinn og nota hann yfir höfuð. Við vorum svolítið stressaðir í byrjun að fólk myndi halda að þetta væri veðurathugunarstöð eða öryggismyndavél. Þannig að við settum greinargóðar leiðbeiningar á hliðina og logoið okkar. Og svo kom að því að prófa þetta og við fengum mjög góða niðurstöður. Við settum standinu upp og eftir klukkutíma hafði standinu tekið 50 myndir og þær myndir verið sendar á 26 mismunandi e-mail. Og það var þvílíkur munur á þeim myndum sem við fengum við fyrstu prófanir, það sem við vorum bakum filmanu sjálfur og þegar við létum myndavélakassan vinna verkið. Því þetta eru miklu einlægari og frjálslegri myndir. Fólk leyfir sér að vera miklu flippaðara. Og svona virkar þetta. Þú nálgast kassan og þá er snertiskjár með leiðbeiningum. Þú ýtir á start og þá hefst niðurtalning og sér sjálfa þér 1 tíma og síðan smellt af. Því næst birtist viðmót þar sem notandanum gerst kleift að stimpla inn tölvupóstinn sín eða taka myndina aftur. Og síðan nálgast fólk myndina gegnum e-mail og þar viljum við bjóða ferðamönnum upp á aðþreyingu og þjónustu í nágrenninu. Og þetta er myndir sem fólk fær. Það verða nettari auglýsingar í hornunum og fólki gefst kostur á að kaupa myndir í betri gæðum og einnig losna við auglýsingarnar. Einnig viljum við bjóða upp á frekari þjónustu myndina svo sem útprentun eða fá myndina að senda sem postkort. Með það tölu sem við fengum við prófanir í febrúar, þá fáum við 2000 til 3000 e-mail á mánuði og við erum að vonast til þess að fá svona 5% af þeim massa til þess að kaupa mynd. Það verður allavega mjög ánægir.
Hugmyndin er að hafa þetta á nokkrum stöðum í Reykjavík svo að fólk gæti þrætt helstu staði, náð mynda sér á hverjum stað og jafnvel hægt að senda fólk heim með minningabók af ferðalaginu sínu á Íslandi. Það er líka verðt að minnast það að þetta skapar ákveðið öryggi við myndatökur af því að maður er að sjá suma ferðamenn mjög hætt komna og jafnvel hætta lífi sinni eins og þessi maður hérna sem er hann er við það að stíga í brennandi hver. Og með fyrirfram ákveðnum stöðum, myndavölustöðum, þá höldum við að sé hægt að koma í veg fyrir svoleiðis hafarí. Og þetta er við, ég heiti Tóti og þetta er Davíð og við erum æskuvinir. Ég er rammastarnifræðingur á mennt og Davíð er í byggingatæknifræði í Háskólanum í Reykjavík og við höfum unnið saman að margvíslegum verkefnum í gegnum tíðina og höfum gaman að því að pröfa og taka okkur ný skemmtileg verkefni. Og við höfum fengið til liðs okkur hugbúnaðarverkfræðing og hönnuð sem ætla að hjálpa okkur í framhaldinu. Og saman viljum við gera Reykjavík að bæði skemmtilegri og eftirminnilegri borg. Og við tókum farandstandinn góða með okkur í kvöld sem við notuðum við prófanir, þannig að endilega komið við hjá okkur eftir. Við erum með standinn frammi, þannig að þið getið tekið ykkur mynd, spjalla við okkur. Takk fyrir okkur.